Sanibonani bangane emakhaya, ngiyanamukela ehlelweni lethu iYoung Nal'ibali Storytellers. Lelo la ngaphambi kwenu, ligama lami ngingu-Andiswa Nkosi. Angihambi ngedwa bangani bethu, ngihamba nebangani bethu labathathu. Loku ngu-Ayanda, Owami kanye naCelenhle. Indzaba yethu yanamuhla inesihloko lesithi likhona letindzaba. Ingabe mngani uyafisa kwala ukuthi indzaba yethu yanamuhla imayelana nani? Imayelana netilwane lebetichudzelana ngemakhono ato. Nayi iyalandzela bangani, ngiyethemba nitayitfokotela. Ekugcineni, bekulilanga lemicimbi yemhlomela yetilokatane. Tonkhe tilokatane betetfukile. Ingabe ngubani otawutsatsa indondo kuba ngulomuhle noma umgijimi lohamba phambili? Kepha ingabe ngubani lotawuhlonyeliswa ngekuba ngulomuhle noma umuntu lonemandla? Tonkhe tilokatane betisolomane tehla tenyuka titikama tindvu tato letindze letisambondvo. Hello, sawubona. Ingabe utfukile Bhungane? Kusho liphela. Bani? Mine. Angiketfuki mine. Ngitawutfuswa yini ngoba ngide ematubane njengawe? Kusho liphela. Hawu! Usho lokho imbala, asho amamatheka. Hey, Kusenjalo, naku kuchamuka silokati lesihle kakhulu. Ey, awuthi nginishiye mina, asho abaleka. Yewena, kusho livivane lihambisa emaphiko alo liwayise etulu naphasi. Akafanele ukhulume nalesigebengu lesingubhungane. Ya, liphela alisilibi. Eqinisweni likahle nawungasondzelana nalo, kuhleka libhungane. Hawu, lesitela setinwele lesi, kusho livivane libamba tinwele talo. Ngiyatibuta kutsi ngubani lotawuwina lemihlomela namuhla. Ngiyati kutsi kute lengitakuwina. Maye unemusa Bhungane, kusho livivane limamatseka kamnandzi. Hawu sasho sachamuka sihlakaniphi. Futsi ngemva kwekusho loko, lahleba latsi, uyati kutsi akasiso nesihlokatana. Futsi ngemva kwekusho loko, livivane lashaya timphiko talo laya kuyotibuka i-makeup yalo. Sayobe sahamba ebhunganeni safike sakhona sathi lokubili nawungetana lokubili kukhipha lokune. Lokune nawungetana lokune kukhipha lokusiphohlongo. Kanti lokusiphohlongo nawungetana lokusiphohlongo khipha lokulishumi nesithupha. Hey cha libhungane sho levivane ngathi alaphili kahle enhloko alati yini ukuthi lisilokatane nje. Hawu kodwa sayobe kuhleka libhungane. Nawe uyathanda kubuka umuhle yati. Nawe uyati ukuthi awunokuthi ubuke kanjani, kwangokuthi unani lapha, kusho sayobe sikhomba enhloko. Mina ngifunze ngekutikhandla, ngiyafuna mamba kuwina indondo yesihlokatana lesihlakaniphile. Wena ke, hayi, mina kodwa lengitakuwina. Phela wena uhlakaniphe kungengca. Kahle kahle uyasengca sonke sithi lokatane lapha. Hawu, Bungani, maye yihle ndvulo ishoko, ngiyabonga unemusa yo. Nako-ke kuchamuka intfuthwane. Heyi, yathi ngikhohliwe ukufundza indlela ehambisa ngayo amasela ayo. Athi ngihambe ngiyofundza lokwengetiwe, kusho sowe besihamba ngekushesha. Intfuthwane beyihamba ngalesikhathi itfwele litshe ngebukhulu lelibetiphindza ngetikhatsi letine enhloko yayo. Libhungane belimangele kabi ngalesikhathi intfuthwane ijikijela lelitshe emhlabathini libanga umsindvo lomkhulu. Manje inkosatana icabanga ukuthi ihlakaniphile yona. Ithiteni kusho intfuthwane. Ha ntfuthwane, ungabi ngilongenamusa. Sayobe setithanda tincwadzi taso. Kanti futhi angeke sivele sonke sibe nemandla njengawe, kusho libhungane. Kute lokukhethekile ngami, asho ngemoya longakajabuli. Anginawo emandla, anginawo ematubane, angikahlakaniphi, ngisihlokati nje lesingasho lutho. Ngiyakuva. Uthi usihlokati nje lesingasho lutho, mhlawumbe futhi lesikahle, mhlawumbe futhi lesihamba phambili, asho acabanga. Hey, uyathi sekusondzele isikhathi sekuthi kuyocala umcimbi wetilokatane. Ingabe uyeda? Asho acabanga. Intfuthwane ibe seseyahamba yaya esiciwini lapho tonke tintfuthwane tibuthene khona. Yabe seyifika iyatimema kutsi nato tite kuleli langa lelikhulu nakangaka titobungatha nalo. Libhungane belisonomane lila eceleni kwentfuthwane. Tonke letilokatane betithulile. Mashisindlu waphakamisa indondo yekucala. Kulomnyaka indondo yesilokatane lesinematubane itsatfwa liphela. Tonkhe letilokatane tashaya tandla tihalalisa. Besekusele indondo yinye kuphela. Indondo yesilokatane lesinemandla itsatfwa yintfutfwane. Lesicuku setilokatane tashaya tandla netinkwela, letinye tashaya tinyawo tato phasi tihalalisa. Libhungane belijabule kakhulu lijabulele bangani balo. Ngalesikhatsi tonkhe tilokatane setitfulile, Mashisindlu watsi, Ekugcineni sinomhlomelo lokhethekile, umhlomelo lohamba embili kakhulu njengoba nivotile. Lo mhlomelo lona wenhlonipho lesetulu, umhlomelo lohamba embili bangani bami. Emehlo akhe asho acalata. Emehlo akhe bekathe njo tukuswatana lesithide, swatana lesivamile, lesinganakeki, lokude nje lokukhethekile ngaso. Umhlomelo lohamba embili nalokhethekile uya ku libhungane. Woo! Mine, mine kumangala libhungane. Kodwa kodwa mina kude lengikhethekile ngaso kusho libhungane. Belingacondzi ukuthi ingabe lokhu kwenteke njani. Kwenteke njani ukuthi lona liwine? Hayi anamangati. Bangani balo kodwa bebalibuka shangatsi khola bakwatiko lona lelingakwati. Libhungane lelitsandzekako, kumamatheka Mashisindlu. Leti letinye tilokatane kanye nami, sitsandza kukuklomelisa nganayi indondo yeligolide ngekuba silokatane lesinemusa kitsi. Uhamba phambili, kumemeta liphela. Ukhethekile, kusho Livivane. Ungulolunye uhlobo letilokatane Bhungane, akekho nje nalofana nawe. Lithalentha lakho ngumusa, kusho Sayobe. Kodvwa, kodvwa, sekusho libhungane lididekile, noma ngubani angaba nemusa. Uqinisile Bhungane, noma ngubani angaba nemusa. Kodwa wena unemusa ngaso sonke isikhathi, kusho Sayobe. Ngemuva kwalokho, bangani belibhungane balithatha balihalalisela, bakhuphuka nalo baya etulu etsheni. Ibhungane belingakade ladiva likhetheke nakangaka. Belijabulile kangangokuthi levakala selihleba selithi, bangani bami banemusa njengami bonke. Sesifike emaphethelweni endzaba yethu yanamuhla bangani emakhaya. Ngiyethemba ukuthi indzaba yethu yanamuhla niyitfokotele. Bengicela ukuthi wena mngani lapho ekhaya ubese ungithathela ipeni kanye neliphepha bese ungibhalela tonke letilokatane lesikhulume ngato namhla kule ndzaba. Ubese wena sowuyasho ukuthi utsandze yiphi. Mina mngani ngitsandze livivane. Ngiyethemba ukuthi indzaba yethu yanamuhla niyitfokotele. Ningakhohlwa kuvakashela likhelete elithi www.nalibali or nalibali SA on Facebook. Nisale kahle bangani emakhaya.